M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye musachedwe kudzatithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri, tsiku la namba 5 la novena yathu ya kukonzekera kudza kwa Mzimu Woyera, kutsika kwa Mzimu Woyera. Ndipo lero ndi pa 23 Meyi chaka cha 2023. Lero tikusinkhasinkha zoti Mzimu Woyera ndi amene amatitsogolera ngati ana a Mulungu. Ndife ana a Mulungu, Mulunguyo adatisiyira Mzimu Woyera, ndipo Mzimu Woyerayo tizimulola kuti azititsogolera. Pemphero la kudzipereka kwa Mzimu Woyera. Ine ndagwada mopempha ndi modzichepetsa, kudzipereka ndense, mzimu ndi thupi kwa inu pamaso pa oyera onse akumwamba ngati mboni zanga, kulemekeza inu kwathunthu Mzimu wa Mulungu wamoyo. Ndikupembedza kuwala kwa kuyera kwanu, kulungama kwa chiweruzo chanu ndiponso mphamvu za chikondi chanu. Inu ndinu mphamvu ndi kuwala kwa mzimu wanga. Mwa inu ine ndilipo, ndimakhala moyo ndipo ndimayenda. Ndikufuna kuti ndisakukhumudwitseni kapena kukukwiyitsani chifukwa cha kusasamala zaulere zanu. Ine ndikupempha kwa inu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti mundireretse, ndipo kuti ndisachite tchimo lina lililonse ngakhale laling'ono chotani. Mwachifundo chanu chopanda malire, muteteze maganizo anga kwa zoyipa za mtundu uliwonse, ndipo nthawi zonse mundithandize kuzindikira kuwala kwanu. Ndizimvetsera mawu anu ndi kutsata malangizo anu oyera. Ine ndikufuna kuphatana ndi inu, ndipo ndikudzipereka ndense kwa inu. Ndikukupemphani mwachifundo chanu kuti mundiyang'ane ndi kundilondola m'kufoka kwanga. Pano pamene ndili kugwira mapazi a Yesu Khristu oboledwa ndi misomali, ndikuyang'ananso ndi chikhulupiriro chonse mabala awo asanu aja ndi magazi awo amtengo wapatali. Ndipo pamene ndili kupembedza bala la mtima wawo woyera, ndikupempha molamba kwa inu Mulungu Mzimu Woyera, othandiza anthu ofoka ndi olema, kuti mundisunge ndi chaulere chanu, kuti ndiope ndi kuthawa tchimo. Ndipatseni chaulere, o inu Mulungu Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu Atate ndi wa Mulungu Mwana, kuti ndizinena kwa inu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti, yankhulani Ambuye, popeza mtumiki wanu ndili kumva. Amen. Idzani Mzimu worenga, mulowe mitima yathu, ndikuidza tsitsa ndithu, ndi chaulere chakumwamba. Mudza kutisekeretsa, poti ninkha moyo wanu ndi chikondi chachikulu ndizonse zinatisowa mphatso zanu zozizwitsa muziyike mtima mwathu zitidziwitse Mulungu ndi ntchito zake zokoma mutiwonjezere nzeru ndi chikondi mtima mwathu ndiponso ndi mphamvu zanu mulimbitse thupi lathu mudzathawitse Satana ndizoyipa zake zonse kuti tipeze mtendere pakutsata inu nokha tilemekeze Atate ndi Mwanawo wokamanda ndi Mzimu wosangalatsa lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse. Pemphero lopempha mphatso zisanu ndi ziwiri za Mzimu Woyera. O Ambuye Yesu, amene munalonjeza apostoli ndi ophunzira anu mphatso ya Mulungu Mzimu Woyera musanakwere kumwamba, chonde tumizani Mzimu wanu Woyerawo mwa ine lero kuti ayeretse mkati mwangamu, akometse ntchito ya chaulere ndi chikondi chanu mwa ine. Mundipatse mzimu wopatsa nzeru kapena luntha kuti ndinyoze za dziko lino lapansi ndi kukhumbira zinthu zakumwamba. Mundipatse mzimu womvetsera kuti uziwalitsa nzeru zanga ndi kuwala kwa mawu anu oyera. Mundipatse mzimu wa malangizo kuti ndizitha kusankha kukonda Mulungu ndi kukhumbira kulowa kumwamba. Mundipatse mzimu wakudziwa kuti ndidziwe Mulungu koposa, ndidziwe ine mwini ndi kudziwa zoona zakumwamba. Mzimu woyeretsa kuti ndiziona phindu lake la kutumikira Mulungu. Mundipatse mzimu woopa Mulungu kuti ndidzazidwe ndi mantha akusunga chikondi cha Mulungu ndi kusamukwiyitsa. Ambuye, mundidinde ndi chizindikiro chakukhala wophunzira wanu, ndipo m'kati mwangamu munditakase ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Amen. Mawu athu amene tikusinkhasinkha tsiku la lero akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Aroma mutu wa 8 ndime ya 9 kulekeza 17. Koma inu simulamulidwanso ndi khalidwe lanu lopendekera ku zoyipa. Mumalamulidwa ndi Mzimu Woyera, ngati Mzimu wa Mulungu akhaladi mwa inu. Koma ngati munthu aliyense alibe Mzimu wa Khristu, iyeyu sali wake wa Khristu. Khristu akakhala mwa inu, ngakhale thupi lanu lidzafadi chifukwa cha uchimo, komabe mzimu wanu udzakhala ndi moyo, popeza kuti Mulungu wakuonani kuti ndinu olungama pamaso pake. Ndipo Mzimu wa Mulungu amene adaukitsa Yesu Khristu kwa akufa amakhala mwa inu. Pamenepo mwa Mzimu wake yemweyo Mulungu adzakupatsani moyo ku matupi anu otha kufawa. Motero abale, tili ndi ngongole, komatu ngongole yake siyakuti tizigonjera khalidwe lathu lokonda zoyipa ndi kumachita chifuniro chake. Pakuti ngati m'moyo mwanu mutsata khalidwelo mudzafa. Koma ngati ndi chithandizo cha Mzimu Woyera mupha zilakolako zanu zathupi, mudzakhala ndi moyo. Onse amene Mzimu wa Mulungu amawatsogolera, amenewo ndi ana a Mulungu. Pajatu Mzimu amene mudalandira sakusandutsani akapolo kuti muzikhalanso amantha ayi, koma Mzimuyo amakusandutsani ana a Mulungu, ndipo mwa mphamvu yake popemphera kwa Mulungu timati, “Aba Atate.” Mzimu Woyera mwini wake ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu kutsimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Tsono ngati ndife ana a Mulungu, tidzalandira madalitso amene Iye akusungira anthu ake. Pamodzi ndi Khristu ifenso tidzalandira madalitso amene Mulungu anali atatisungira. Pakuti ngati timva zowawa pamodzi ndi Khristu, tidzalandiranso ndi ulemerero omwe pamodzi naye. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Mariya, wachaulere chodzaza Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Pa nthawi ino tiye tipereke zosowa zathu aliyense chamumtima. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa. pochita zabwino. Bye. Mzimu